kenapa burung kiik bulu sayapnya diserit? Adakah yang tahu? Buat para senior atau suhu pasti tahu. Inilah salah satu fungsinya. 1. Buat pembentukan otot sayap. 2. Biar merpati. Sprintnya bagus. Ketiga, biar terbangnya stabil. Dan yang paling utama, biar burung tidak bisa terbang jauh saat diumbar dan sedikit kemungkinan tidak hilang. Yuk, tulis di kolom komentar, sharing pengalaman kalian.